Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 31 tarík Disembor 2020 budbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Basainca diyat Rohingya ókkolore bola zuri node faraibálla zor diyé USCIRF e. Meyulait Bidyakhanat forainna fuain ókkolor bokcíc diyar rosom ada goijjé 2019-2020 talimi bosoror. Danish Refugee Council or kobitar mukabelar mazé awal dorja hásil goijjé Enamul Hasane. Buzidongor akéri doin dakot hána finar behód toklifot asé Rohingya ókkol. Nojuwan ókkol online game ókkol kélaibar bodol nizor salahiyot boraibálla zor diyé Daw Aung San Suu Kyi ye. Uighur Musolman ókkolore Sinaye toziya dedde inor sabut Japane diyé Amerikare. Fahazar report. Hóboror tofsil. Bangladecor hókumotor torfottí Rohingya ókkolore hifazoti biccác nái de Basainca diyat bola zuri node faraibálla zor diyé de yián elannama ekkán Amerikar dec bidec dormor azadir komicon USCIRF e niyalai diyé. Elanot diya íba Bangladecor kulloi bicí duñre ar faní bon óibar alamot asé de tolla UN e hifazottir biccác nái hoódde zaga ekkán de yián Bangladecor hókumote Rohingya ókkolore gosí loi samali raikké de etolla samna gorá foredde muckil ókkolore buzá zadde endilla Rohingya ókkolor sinta perecani ókkoloreyó mani furani asé de etolla ítarare azadir sáte aza goittó dibálla sehet edde talim ar tákar sohulat ofan gorí di kuduroti hótorattí basai rakíbálla zor diya zar hoi likké. Diya íbar mazé manúic tákibar munasib óine no UN or tojrubakar ókkolottí rehebari gorí takid gorá buli Amerikar uore parlimanot decor wozarat USCIRF dec bidec dormor azadi komiconot mutaliba goijjá buli Butidongottí Piyetu parliamentor furan membar U Shwe Maung e hoiyé. Zibá Amerikar hókumotor loiyó parliamentor somaj loiyó dakottí taalukat asé de hásti buli RFA midiyat likké. Ehón ziyán UNCIRF ottí elannama niyalaiyé yíanot torofdari nái, mazé maijjá óiye yíanot razi asé de yíano hoiyé. Tojrubakar ókkole takid gorí baade diya íbat manúic tákibar munasib óibo, hótara noóibo hoilé begor ókkol zai faribó de. Bangladece begor ókkolore modot goijjé de yíanot fura duniyaiye tarif gorér, lekin e mamla yíanot dec bidecor somaj ókkole corminda mehsus gorér de etolla Bangladecor hókumotottí e mamlare saf saf nozor aiyé fán gorón zoruri de yían dekér buliya U Shwe Maung e hoiyé. Rohingya ókkol Bormat wapes zai faribálla aiyédde bosoror bútore aró torokki ókkol dahá zaibou de yíanor ummid asé buliyó hoiyé. Manúic ínore diyat defaraibálla mojbur goijjé de dahá noza, lekin kemor zimmadar ókkole manúic ín defarai fare fán bohút dilla gorí razi goijjé. Diya íbat zailé azadir sáte ai zai faribó, tijarot gorí faribó, ín baade Bormat foilla cúrut wapes zai faribálla towajjo diya zaibou hoi node óte hotá ókkol hoi diyat zaibálla uskai diyé de asé buli Rohingya Nojuwanor Ittehador Executive Director Ko Khin Maung e hoiyé. Bicí icca manúic ókkol Basainca diyat zaito nosár buliyó hoiyé. Bicí icca maincór dilot Basainca diyat tuánor hótara asé, faní uribar hóf asé, ar diyat zai tákile Bormat wapes zai nofaribó de endilla sintaiyó asé buli hoiyé. Rohingya ókkolore jenosaidottu basi aiccé de yá Bangladecor hókumote zaga diyé de yíanor uore dec bidecor nozor bála asé, endilla bála nozor raké de yíanore bura nozor aiyé fán nogoríbolla Bangladecore zor dito mone hoór buli Britenot asé de Rohingya tonzim BROUK-or rehbar U Tun Khin e hoiyé. Ín baade Bormar hókumotore dec bidec loi mili Bangladecor torfottí yattí bera aró bicí sirsaf don zorurot de yíano hoiyé. UNCIRF or elanot Rohingya ókkol nizor ódor zagat wapes zai faribálla Bormar halot ókkol torki ói bála ói aiyé de yíanor acá gorér hoi likké. Yían óiye de RFA midiyar riport. Bangladec biyagor kemp Kutufalang Kemp 5 Blok D mazé asé dé Meyu Lait Midil Skulot 2019-2020 talimi bosórot behétorin talim hásil gorí bokcícor hókdar óiye dé foróinna fuain ókkolóre bosóri rosomi moukat dinot bokcíc ókkol di foróinna fuain ókkolór hóusla borái diyé. Biddiyahána yián 2018 cúru gorí kúli ehón 200 lóti fuain ókkolóre 17 zon ustad ókkole talim der. Bútidongor akéri dóine Zongkama fara ziyán asé yíanor mazé 100 lóti Rohingya foribar asé. Fara yíanor Rohingya ókkol hódor baáre dukkót fori toklif fadde hóbor diyé. Fara yíanor manúic ókkol ehón bicí mojburor hálotot asé dé étolla modotor tolobgar óiye. Pece hédmot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bútidongor akéri lamat Zangkama ziyán asé, Prindong Mog fara yó asé, Zangkama Musolman fara asé. Zangkama Musolman farar mazé prai 100 femili lóti manúic asé. Toi manúic un háite loite beca beci dukkót asé dé endilla ekkán hóbor. Yar baade, yar age yó zaga ínottú kessú femili oinno dórmor mazé farái giyé dé endilla yó hóbor ókkol asé. Toi 2017-or mamela baade lóti fara yíanor mazé honó NGO ókkolor ya WFP hoó, ya ICRC hoó, ya UHRD buli hoó, zaga yíanor mazé modot no foóñse. Aijjó foijjonto no foóñse dé óile manúic un háite loite bicí dukkót fori giyé goi, finte bicí dukkót fori giyé dé endilla ekkán hóbor. E groundottú mani decór bútore tuai tai hóbor loiya ókkole zanaiyé. Toi manúic unor hálot hoitó sailé muúmikká zaiyóre ítara ze dukkóttan fori giyé goi, yíanor babote hoitó sailé e muúmikká zai kessú maincór demakor mazé, dilor mazé aigiyé dé oinno dórmor mazé farái zaibólla. Nauzubillah min zalik. Toi hás goríyore hotá yían Rohingya Musolmanottú beca beci zorurot dé étolla Islam basaibólla Arkanor meçir mazé. Toi hás goríyore ze ziyántu faro yíantu e modot wagaira gorí faribólla buliyore hotágan huá zar. Toi oinno zate, oinno koume goríbo dé yíanottú aró e Rohingya Musolmanore zodi Rohingya Musolmane saport di fare dé óile, modot gorí fare dé óile, beca beci behétor óibo. Groundottú hóbor hoiyé dé surotor uore ze honó báiyaindóttu yíanore malumat goríyore zeddúr fare eddúr kucíc gorí zaibólla buliyore zorurot. Ar Rohingyar fotó beca kina goríyore beca beci foicá ókkol hamaiyé dé tonzim ókkol asé, GRC hoó, oinno oinno dhoilla hoó. Beca beci foicá ókkol mari loi loi oinno mikká zai zaiyore foundation ókkol ehón banaibólla gorédde. Endilla hodin ó manúic asó, meherbani goríyore onora beca beci hotá hoóidde yíanor mazé beca beci goríyore gorur saik goró, zodi gorur saik gorí no faró dé óile e koum dorbedor ói zaiboi, endilla hóbor faa zar. Onora ziyántu faro yíantu investigate goró. Ar Rohingyar dhaidhor murubbi ókkol decór bútore asé, baáre asó, activity goródde báiyain ókkol, siyasotor moidanor mazé asó dé báiyain ókkol, ze ziyántu faro yíantu decór bútore asé dé, ar refugee kemot asé dé, e Rohingya Musolman, Islam zattúa oinno zator mazé no zafán, oinno dórmor mazé no zafán, hár ekzonottú beca beci zorurot dé étolla buli yíanore beca beci onora kucíc goríyore hoiyí dé hotá yíanore zaga nam ziyán hoiyí Prindong Zangkama yíanor mazé contact gorí onora investigate goríyore ze ziyántu faro yíantu modot wagaira foóñsai faille beci behétor óibo. Yián groundor ehón ehón noiya hóbor. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nojuwan ókkol intarnetoré samaji midiya edde geim kélaibar antas estemal nogorí nizor salahiyot boráibolla yó asór ofan estemal gorí tadarot goríbolla decór mocuwara doiya Daw Aung San Suu Kyi ye zor di hoiyé. Ziín Bormar nojuwan ókkolor dostur wosulor babote raijjo tokkar uttom monsubar intizami 2020-2024-or sinnor moukar mazé onlainor duara tokrirot hoiyé dé. E zabanat fura duniyair hóbor ókkol, teknoloji ókkol agottú bara hára hásil gorí fare, iín bicí ahám mouka ekkán óiye. Intanetot duniyair uttom yunivarsiti ókkolot taalim diyaré maana tadarot gorí fare. Endilla websait ókkol bicí asé, ze sabjekt, ze nisab, ze tojruba óibo óuk, góli tadarot gorí taalim hásil gorí fare de mouka ókkol bicí asé buli yó hoiyé. Ingilic loi taalim dede étolla Ingilic hotá yó munasib mahér ói fare de, e duror zorurot de, yían edde Ingilic hotá maana torbiyot dede websait ókkol, YouTube cenel ókkol ó bicí asé buli hoiyé. Nojuwan ókkol intanetore mute samaji midiyalla de geim ókkololla estemal nogorí nizor torki, nizor salahiyotore boráibar towajjo di estemal goríbolla zor di hoiyé. Ar zendilla bálai asé, arek dákottí endilla bura notija yó óde samaji midiyar boldaha naforoti hotá ókkol loiyó samna gorá fore de yían ó hoiyé. Yían óilde Eleven Midiyar riport. Sinar hókumote Uiga Musolman ókkolor uore toziya dedde iínor babote sabut ókkol Japane Amerika de UK re diye buli Japan Amerika taallukor zimma asé de ekzone hoiyé. Sinar fosindab Xinjiang elakat Uiga Musolman ókkol toziyar samna gorá foredde endilla iínolla gelle macot Sinar uore Amerikaye tonkid gorá pabondi lagar dóñr gorí goijjé de iín Japanor intelijene diyé de sabut ókkolor zoriya yó asé buli zoraiyattí zahér goijjé. Sina edde Uttor Koriyar domki ókkolore muzahámot goríbar irada loi intelijen jasusi sabut ókkol de de hás lockor ókkol Five Eyes ot cámil ói Japanor hókumotor bútore mocuwara ókkol goillé yó fisottí jasusi gorí sabut ókkol dedde yían hóbor yíane sabit gorér. Five Eyes hoóde fañs sukor dhaáiyor mazé Ostréliya, Britin, Kanada, Niu Zilan edde Amerika cámil asé. Xinjiang elakat Uiga Musolman ókkol hom az hom 1 miliyonore bon kemp ókkolot rakí Sina zatot golar buli UN insani hókor dhaái ókkol edde dec bidecor midiya ókkole zahér goijjé. Oinno dec ókkole Uiga Musolman ókkolor babote eteraz goillé yó Japane hálotore dákottí nozor rakí sai táikke buli hoiyé. Yían óilde Kyodo Newsor riport. Fahazor riport. Gelle der mac agottí loti Bangladecor begor kemottí Janab Nurul Alom edde Saheba Hazra Khatunor fua 12 bosoijja Anuar Sadek górottí bar kule neille de inti wapes górot no aiyé. Ehón ma bicí ocántir mazé asé, baf nái, mar foriyad húni faribá, pece kedmot. Assalamu alaikum. Rohingya baf báiyoré homodde, ono taráre homodde, mor baba aijja der mac foijjonto góttu binna bákkaiyóre neille goi de, házinna aibó buli táiri mui tarai no gorom. Abar fua kella házinna no aiyér héngoi. Biyalolóti tarai goromodde. Fua no aiyér. Óto biyalolóti biyói cógi amade. Kutufalon lambor mara bamar, Thengali lambor mara bamar. Zindila saiyam, añára kempot saiyam, fua hóbor no fomar. Aittola bor foijjonto fua tuamodde, fua honó mikká hóbor no fomar. Aittola bor foijjonto tuai sitan de feçomar, tuaibolla haissá bazar giyé, honó mikká hóbor de hon no fomar. Mac furaile aibó diri, honó mikká sori tori roi falla, duanot roi falla, hotelot roi falla, héngoi acá goijjóm. Yar der mac óiye, fua zehón no aiyér, bicí tuaiyóm, maincé yó momainde yó tuar, mo sañsare zeçare báinde yó tuar, mui yó tuamar, honó baf nái fuattú. Tó mui hoóikka tuai farim, mui honó eddún lombor mari no zanom, fua yó honó isák isák gorí no zane, mac goni no zane, kini gorí ahol hom fua, hom mate, héto no yó mate, hom mate ahol hom, tiañ foicá isák isák gorí no zane. 100 tiañ loi bazarot de feçaile de more 100 tiañ hán isák gorí hoi no zane. Macó goni no zane, dino goni no zane, tarikó goni no zane. Hétolla bole ende fuar ga dhoóñr óiye. Boc 12 bosór óiye, 12 bosór ze fuain bicí salak, mobailor lombor uddá no sine híte. Mobailor lombor sinito fua hon zaga giyé de hán hóbor gán faitum. Ya fua, zehón tiañr isák isák no sine, mobailor lombor no sine de hán, tú bicí sinta mottú. Mui mac furaile mane fua ye sori tori tágiyore aibó falla héngoi, neçe tó no don. Lombor mari mari Thenghali, Kutufalon, Baluahali, Ukiya, eggúnore sóbi di di tuaiyóm. Ya zehón tuai no famor, hóbor battara honó mikká no famor. Híanolla bóli onoráre zanamot diya, fua tuaiyóre, onorá hóbor tóbor faile e lombor gán mazé kol mari hoilé mui maiya hóbor faim. Ruáingga baf báiyaindóre homodde, Ruáingga baf báiyain ki more tuaiyóre hóbor hoiba diya.